Tattasimaṃ kiñci vyārosanāpaniṇṇasayaṃ ayamassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Shraddhaban upasok upasika brindo, ami binnettun dhurinei etokkon song jekkani punyo ham gollo, aro hiju amar punyo ham guribar age, siyen olode amar Bhante dayottun sodhormo desona. Bhante dayottun sodhormo desonar agedi ami ekkan sroddhanjoli pat guribo, sroddhanjoli pat guribo Amrit Kisa, BSc Honours ses borso BRAC Bissobidyaloy, ama Perasora School-ot head sir-o pobo. Dhonnobad. To suru guribar age mui bondona janangor sei Mohakarnik Tothagoto Sommok Sombuddhore, ar bondona janangor porom pujoniyo Sabok Buddho, sroddheyo Bonobhantere, bondona janangor ei punno holabot agoto onuttor bhikkhu songhore, ebong tumi jara jara eccho durottun hayottun, mor sigon dangor bekkunore sreni bisheshe nomoskar, ju ju, hojpanar baledi janei mui sroddhanjoliyan pat guribatte jangor. Namo Triratnaya. Porom pujjo Srabok Buddho Sadhanananda Mahasthobir Bonobhanter niti adorshe lalito Rangamati Rajbono Bihar ebong bibhinno shakha bono bihar theke pindochorone ongshogrohonkari pujoniyo bhikkhu songher proti amader gobhir shraddhanjoli. He porom pujoniyo Kolyan Mitro Bhikkhu Songho, agami 8 February 2026 Khristabdo Rangamati Rajbono Biharer abasik prodhan ebong shroddheyo pujjo Sadhanananda Mahasthobir Bonobhante shishyo mondolir prodhan shroddheyo Proggalongkar Mahasthabirer 76tomo jonmobarshiki. এই দিবসটি যথাযোগ্য মর্যাদা সহকারে পালন উপলক্ষে রাঙ্গামাটি রাজবন বিহার এবং বিভিন্ন শাখা বনবিহারের পূজনীয় ভিক্ষু সংঘ পদব্রজে খাগড়াছড়ি ধর্মপুর আর্য বনবিহারে আগমন করেছে। আমরা দেখেছি, 3 থেকে 7 ফেব্রুয়ারি 2026 খ্রিস্টাব্দ পর্যন্ত বিভিন্ন এলাকায় পদব্রজে পিণ্ডচরণ করার দুঃসাহসিক উদ্যোগ নিয়েছেন আপনারা। তারই ধারাবাহিকতায় অদ্য 7/2/2026 খ্রিস্টাব্দ শনিবার এই খাগড়াছড়ি পার্বত্য জেলার সদর উপজেলায় পেরাছড়া উচ্চ বিদ্যালয়ের প্রাঙ্গণে রাঙ্গামাটি রাজবন বিহার ও শাখা বন বিহারের প্রায় 200 জন ভিক্ষুকে পিণ্ডদান দিয়ে আমরা অশেষ পুণ্যের ভাগীদার হয়েছি। পিণ্ডচরণের পর বুদ্ধমূর্তি দান, অষ্টপরিষ্কার দান, মহাসংঘ দান, হাজার বাত্তি দান এবং প্যাগোডার উদ্দেশ্যে অর্থদান সহ নানাবিধ দানের মহতী পুণ্যানুষ্ঠান হয়েছে। এই মহতী পুণ্যানুষ্ঠানে এই এলাকার ধর্মপ্রাণ দায়ক দায়িকা, উপাসক উপাসিকার পক্ষ থেকে জানাচ্ছি আমাদের গভীর শ্রদ্ধাঞ্জলি। হে শান্তির বাহক পরম শ্রদ্ধেয় ভিক্ষু সংঘ, আজকের এই পুণ্যানুষ্ঠানে মহাকারুণিক তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধ এবং পরম পূজ্য শ্রাবক বুদ্ধ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভান্তেকে আমরা গভীর শ্রদ্ধা ভরে স্মরণ করছি। পরম পূজ্য বনভান্তের নীতি আদর্শে লালিত শিষ্য হিসেবে রাঙ্গামাটি পার্বত্য জেলা হতে খাগড়াছড়ি পার্বত্য জেলায় একাগ্রচিত্ত এবং দৃঢ় সংকল্প নিয়ে পদব্রজে পৃণ্ডচরণ করেছেন। আপনারা দেশে এবং বিদেশে ছড়িয়ে দিয়েছেন মানব কল্যাণের এক শান্তির বার্তা এবং সৃষ্টি করেছেন ধর্মীয় চেতনা ও মূল্যবোধের এক অনন্য দৃষ্টান্ত। পদব্রজে আপনাদের আগমন নিঃসন্দেহে ভীষণ কষ্টসাধ্য একটি ব্যাপার। তথাপি আমাদের তথা মানবের হিত কল্যাণের জন্য আপনাদের এই ত্যাগ এবং কর্মপ্রচেষ্টা সত্যি প্রশংসনীয়। নিঃসন্দেহে শান্তির এই বার্তা অগণিত ধর্মপ্রাণ মানুষের হৃদয়ে জাগ্রত করবে বিবেক ও মনুষ্যত্ব। আগামীতে এটি আমাদের হৃদয়ের গভীরে শ্রদ্ধার সাথে চিরজাগরুক থাকবে। হে পরম করুণাময় ভিক্ষু সংঘ, আপনাদের অশেষ করুণা, ত্যাগ ও ভালোবাসার বিনিময়ে আজকের এই মহাসংঘদান অনুষ্ঠান। পূর্বজন্মের বহু পারমির কারণে এই মহাপুণ্যানুষ্ঠানে অংশগ্রহণের সুযোগ হয়েছে আমাদের। সত্যি আমরা ধন্য এবং গর্বিত। এর মাধ্যমে আমাদের ইহকালীন তথা লৌকিক জীবন ধর্মীয় চেতনায় উদ্বুদ্ধ হোক, এই আমাদের কামনা। এর মাধ্যমে আমাদের ইহকালীন তথা লৌকিক জীবন ধর্মীয় চেতনায় উদ্বুদ্ধ হোক, এই আমাদের কামনা। আর আমাদেরকে এই সুযোগ প্রদানের জন্য আমরা আপনাদের প্রতি পরম শ্রদ্ধা ও কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছি। হে ক্ষমাশীল মহান ভিক্ষু সংঘ, আজকের এই মহতী পুণ্যানুষ্ঠান সম্পাদন করতে গিয়ে আমাদের অজান্তে অনেক ভুল ত্রুটি হওয়া অস্বাভাবিক নয়। যদি কোনো ভুল ত্রুটি আপনাদের দৃষ্টিগোচর হয়, আমরা আপনাদের কাছে করজোড়ে ক্ষমা চেয়ে নিচ্ছি। আপনাদের কর্মপ্রচেষ্টা এবং নীতি আদর্শ আমাদের আগামী দিনের চলার পথে আদর্শ হয়ে থাকুক, এই আশীর্বাদ প্রার্থনা করছি। পরিশেষে আপনাদের সকলের সুখ, শান্তি ও দীর্ঘায়ু কামনা করছি। সব্বে সত্তা সুখিতা হন্তু, জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, সর্বদুঃখ হতে মুক্তি লাভ করুক। ইতি আপনাদেরই গুণগ্রাহী এলাকাবাসীর পক্ষে ধর্মপ্রাণ দায়ক দায়িকা ও উপাসক উপাসিকাবৃন্দ, পেরাছড়া সদর, খাগড়াছড়ি পার্বত্য জেলা। তারিখ 7 ফেব্রুয়ারি 2026 খ্রিস্টাব্দ, 24 মাঘ 1432 বঙ্গাব্দ, শনিবার, খাগড়াছড়ি। ধন্যবাদ। Sroddhanjoli Songho Pradhan Bhante, buji dibar lai mui binito bhabe hojoli gorongor. Ami bekkune jore jore tinbar sadhubad dibong. Sadhu, sadhu, sadhu. Sroddhanjoli godana sej olo. Ikkunu ami ei onusthanan gotte amar ja bhul truti oye ar bekkune sohojogita gojjon, senotte swagoto boktobbo dibattei mui binito bhabe hojoli gorongor Bibisar Kisa, Perasora Biswabidyaloy prodhan sikkok. Mui tare binito bhabe hojoli gorongor swagoto boktobbo dibattei. ধন্যবাদ উপস্থাপক সোনামণি চাকমারে। পিণ্ডচরণ, আমার পরম পূজনীয় ভিক্ষু সংঘর পিণ্ডচরণ উপলক্ষে আয়োজিত ইচ্ছে এই মহতী পুণ্য অনুষ্ঠানর শুরুতেই মুই মহাকারুণিক তথাগত সম্যক সম্বুদ্ধরে নতশিরে বন্দনা গরঙর। এরপর আমার বেক্কুনর পরম পূজ্য শ্রাবক বুদ্ধ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভান্তেরে মুই নতশিরে জুজু জানাঙর। তারপরে আমার ইচ্ছে যদিও iyot অনুপস্থিত, ejette hitte যার 76তম জন্মবার্ষিকী, সেই পরম পূজনীয় প্রজ্ঞালঙ্কার মহাস্থবিররে মুই জুজু জানাঙর এবং ইচ্ছে যারা এই পুণ্য onusthanot onuttor punno khetro bhikkhu songho iyot ene amare punno dan dedon di, tarareyo mor pokkottun, bekkuno pokkottun bondona ebong juju janangor. Tumi jara hurettun, durettun ecche ei moha punno onusthanot ongshogrohon guribatte tumi iccho, tomare bekkunore sreni bisheshe shraddha, nomoskar, shubhechcha ebong snehashis janangor. Ami hobor pei ejette hille 8 tarik amar bekkunor porom pujjo, jibe bhante hoi jiyegoi, jibe amar Khagrachari Parbotto jelar, jibe amar gorbo, sei Proggalongkar Mahasthobir Bhante 76tomo jonmo barshiki. Muloto bhante dagi hoi jiyon, amar porom pujjo Proggalongkar Bhante jonmo tarikko ejette hille jate ekkan betikrom dhormi bhabe tara palon guri paron, senotte tara ebar uddog grohon gojjon ebong sei udije tara icche amar ei school madot ene amare tara punyo dan dibatte pindo danor maddhome ekkan sundor ekkan poribesh sristi gojjon. Ami senotte ei je ami je icche moha punno onusthanot ongshogrohon gurinei onek punno orjon guri, bhante dagi je amar je ei poribeshsan sristi guri don, senotte ami amar pokkottun, amar bekkuno pokkottun ami bhante dagire ami kritoggota janei, bondona janei. Amar aja elo icche ami amar ei punyo holabot 200 jon bhikkhu songhore ami pindodan guribong, kintu bhante dagi je ekkan dusahosik ham, Rangamattittun adi ette ette Khagrachari porjonto tara onekei osusto oi jeyondoi, onekei hoyto adi no patton, jar prekkite bibhinno karone tara icche hoyto ama iyot 200 jon bhante uposthit oi no paron di. Ami bhante dagi tara je 200 jon bhante je idu je ebar tara je idu icchon, tara je osusto oyon, tara se osusto onar prekkite ami amar bekkuno pokkottun tara idu ami porom srishtikorta Tothagoto Sommok Sombuddho prarthona guribong, tara jate jadimadi susto lab goron, jadimadi gom oi jandoi, siyan mui prarthona gorongor. Mui mone gori iyan asole ekkan dusahosik uddog. Bhante dagi asole mui mone mone chinte gorongotte asole bhante dagi asole hom sahosi noi. Ami sadharon public gune kintu asole ami nijerai kintu asole sahos guri no pari. Khagracharittun Rangamatte adi jebong, Rangamattittun Khagrachari adi ebong. Kintu bhante dagi bhante onar porediyo tara je eto ekkan dusahosik je ekkan uddog grohon gojjon, iyan asole bana ama ei tin parbotto jelat noi, Bangladeshot noi, sara bisshot iyen ekkan birol ekkan ghotona bile mui mone gorong. Tara asole osombhob sahosi, ami ekkan bhante birat sahos ekkan porichoy pelong. To ja, tarar je kormo prochesta, tyag, dhorjo, je porishrom, iyen asole ottonto proshongsar dabi rakhai mui mone gorong. Te amiyo mui mone gorong icche ami iyot je ei je punno holabot jara ami icche amar otitor purbo jonmor onek punyo ebong kormor phole, paromir phole ami icche bhante dagire ami ebabe pelong, moha songhodan, punyo onusthan guribar moto ami sujogkan pelong. Senotte mui abar bhante dagire kritoggota janangor, bondona janangor. To ja hok, asole icche dirgho boktobbo rakhar kono obokash nei. Icche amar ei onusthanan guribatte jene prothomei kintu ami asole bhante dagittun bibhinno poramorso loyei, bibhinno upodesh loyei, bibhinno nirdeshona, dik nirdeshona loyei, tara dik nirdeshona karone ami amar ei onusthan icche sofol guri pajjei. Te ei amar 25 sodosso bishisto ekti Pindochoron Bastobayon Committee age. Ei 25 sodosso bishisto Pindochoron Bastobayon Committee asole por por onekbar meeting guri peye ami, meeting guri gurai, karon iyen amar ekkan challenge je bhante dagire, 200 jon bhante dagire pindochoron gorana, iyen ekkan tough bepar ekkan. Aje ami ekkana ei onek chintito elong je bhante dagi subebosta guri pari kina. Kintu ami dekki je ami prothome je budget-to gujjei, sotti tomar bekkunor antorik sohojogitar karone, tomar bekkunor mon manosikotar karone amar asole koyekdinor moddhe amar sei budget sari jiyegoi. Tumi amare jebhabe sahajjo sohojogita gojjo, jebhabe egiye eccho, mane iyen asole hobar noi. To ami senottei tomare amar ei bastobayon komitir pokkottun ami, tumi jara ranna banna guri gurai, tumi jara bibhinno jinispotro dinedi, tumi jara ortho dinedi, kayikbhabe porishrom guri gurai, tumi jara amare sohojogita gojjo, ami tomare sotti kritoggo. Tomare ami sotti ami dhonnobad janacchi, tomare ami kritoggota janacchi. Te karon tohobil goton gotte somoy ortho songgroho gotte ibe ekko birat challenge. Kintu ami jehetu iyen ekkan dhormo onusthan, ei dhormo onusthan onar karone asole bhanteder ashirbador karone amar ei tohobil sristi gotte kintu hono bek no pei ami. Jar phole ami moner moto guri amar onusthanan guri pajji. Tothapi amar ei je onusthanan gotte jelat je amar je onek ojante onek bhul truti oi jiyegoi, bhul truti roi jiyegoi, ami porom pujjo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho idu ami mui komitir pokkottun mui se jodi hono bhul truti thai oi, sini khoma sundor dristite mui tara idu bondona gorongor, hujuli gorongor. Ja hok, iyot asole elakabasi tumi jara amare bibhinno bhabe sohojogita gojjo, tomare dhonnobad janangor, kritoggota janangor. Ja hok, mui arekkan bishoy hom, bhante dai jokke amai idu school-ot idu meeting gojjoni, sekke tara hoyon, tara icche je punno onusthanan, ei punno onusthanan kintu asole amar biswo shanti pegodar uddeshye. Amar biswo shanti pegoda ami bekkune hobor pei, Rangamatte dibe druto uder, udi jalloi ebong ibe jotokkon porjonto no ude, totokkon porjonto amar ei amar porom pujjo Bonobhanter tar je lokko ekkan uddesho elo, je aja elo, se aja puron no obo. Kajei ei biswo shanti pegoda jate, pegodabo jate druto udi pare ebong druto udi udai amar porom pujjo Bonobhanter je monor je icche elo, se icche jate druto jate amra bastobayon guri pari para, puron guri di pari para. Ami agamite sudu icche noi, agamiteyo kintu ami bekkune ekkebare okripon oneyo nirdidai ami egei ebong, ebong tumi bekkune egei eba, mui sei prottasha gorongor. Ja hok, iyot asole lamba boktobbo rakhar hono obokash nei. Mui ikkunu asole abar ekku kritoggota janem amar komitir pokkottun. Asole mui iyot jara amar ei je panel turi hoite suru guri urai je pinno choron je ini turi gotte solat, onekei sohojogita gojjon, kintu jara hodani no holei asole noi. Jemon amar Semon babu, amar ei je Pindo Choron Bastobayon Komitir amader sodosso sochib Semon Bikash Chakma, Semon babu asole, Sonamoni Chakma, amar ortho sompadok, tara asole jebhabe tara porishrom gojjon, jebhabe tara oklanto porishrom gojjon, mui iye hijebe mui mane abbahik hijebe, komitir abbahik hijebe tara asole kritoggota janangor, tara dhonnobad janangor. Ar tara loge special bhabe, bishesh bhabe Handman parar jara jubok juboti agon, onekei sohojogita gojjon. Kintu Handman parar je sob jubok jubokkun agon, mane okolponiyo asole. Tara jebhabe tarar kormo poddoti, discipline, digine digi mui asole mugdho oi jeyongoi. Ta nole tara jodi ege no edak, tahole ami je ekkan sundor ekkan ei je punno onusthan guri no parlong ami. Te ja hok, mui ar bek kichu no homar, icche amar ei onusthan gotte jeinei je porom pujoniyo Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho dristi akorshon guri hombe, bhante, amar jodi hono bhul truti oi thai oi, sini tumi amare khoma sundor dristite seba. Ar amar ojante jodi hono bhul truti oi thai oi, shraddhabhajon dayok dayika, upasok upasika, tumiyo sini khoma sundor dristite seba. Agamite ei dhoronor jodi aro onusthan oi, egei eba, ei kamona raginei ami bekkune icche je punnor odhikari olong, bhante de amar je poribesan sristi guri diyon, senotte abaro tara kritoggota, dhonnobad ebong bondona janei mui mor boktobbo sej gurim. Dhonnobad bekkunore. Dhonnobad. Bimbisar Khisa prodhan sikkok mohodoyre. Ami ar hoda bej hissu no hobong, ikkunu amar dhormo desona pala. Ami icche bhante dai loi poramorso guri guri tinjon bhantettun dhormo desona sunibong, sedokke amar hoda oye. Ekku bego agmoli punnarthi bekkuno toroppe bekkunore dhormo desona dinei di. Dhormo desona dibattai punnarthi bek toppono pokkottun mui mada lungei di at jur guri hojoli gojangor. Purnanando Bhante, Songkola Puboram Bono Bihar, Nandesor. Mui Bhantere uposthit punnarthi toppettun tinbar noto sire bondona gurinei dhormo desona dibattai bondona sohokare prarthona gorongor. Dhormo desona noi, ei jiyan ami jegari ecche, jara e babotte sohojogita gojjon, tarar proti kritoggota janibatte oi ei microphone lona. Asole dhormo desona don de sigunot do Bono Bhante dai dokken manuje do ei dhormo desona don. Ami matro Buddho hoda tara hodani sune didi ai de. Thik age, ei badi guri hiju dhormo alochona ba upodeshmulok hoda hobar agedi, bego poille Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janangor. Se porendi tomar amar begor kolyan mitro porom pujjo Bono Bhantere bondona. Bondona janangor icche mohan bhikkhu songhor moddhe songho prodhan ijebe uposthit age tomar amar bekkunor priyo bhante, shroddheyo Jinopriyo Bhantere bondona. Se loge jara jara mottun dangor bhante agon bekkunore shroddha guri bondona janeinei. Ebong mor gurobe jara agon probojjadhari, tara probojja jibonor baledi kamona gorongor. Ar ecche ei pindu danor punyor phole tomar je ayu borno suk bol progga lab oye, ei punyor phol honodin britha no jok, uttorottor sribiddhi ok, ihokal porokal suk shanti mongol boi anok, ei baledi kamona gurinei badi guri songkipto hoi ekkan hoda hobatte jangor. Ei ecche 7 tarik, ei je Progga Bhanter jormodin. Jar jormodinnore bitti guri oi ei onusthanani ayojon. Tar pisone mui mone gorong jarar obodan age, tarare obosse soron gorana dorkar age de ai. Iyanot bego poille soron gorana dorkar age de mui mone goronge Progga Bhantere, Progga Longer Bhantere. Tar jormodinno no potto hoito ei babotte ayojono no odo. Tar jormodinno poranar karone ei babotte ayojon. Ar bhikkhu songhoi hoito e babotte dhormo jatra guribo, omuk jagat jebong, dhormo jatra utsaho no olo. Progga Bhante jormodinot jebong hoineyo bekkune utsaho oi jeyon. Sot sot bhikkhu sromone. Ami jebonge Progga Bhanter jormodin. Karon jara iyot tara purona buro buri agon, tumi Progga Bhantere dirghokal dhormopur protistha oite lagot peyo, tar achar achoron. Jar bidai tomar bekkunor hara guri manuchun ekkan gorbo gore para amai ru Progga Bhante jonmo dharon gocche. Noi na? Se sutro bo dhurinei yo bhikkhu sromona huji oyo. Tai iyanor mul uddokta mui mone gorong, jemon shroddheyo Bimal Bhante age prostabona gocche, ei dhormo jatra goranar mul uddesho. Se porendi shroddheyo Jinopriyo Bhante da ei uddog loyon ebong grohon gojjon. Thik se anye guri ei mohan bhikkhu songho uddog loyon. Hette uddog loyon, tara jani no edak, tara jani no adidak, iye dol no lagilo. Tara atto, tara ecchon bidai dol lagette, noi na? Thik se babotte guri ei dhormo jatra jen pegodar uddecche tumi shroddha dan dun. Te iyanor ejanar pisone tomaro bishal obodan age, pera dora oye uno. Hette obodan age, ei je ami 3 din jara jiyo paidam ekkan uddeccho lokko elo. Te ekta je bekkune chinta bhabna gojje di, ere jara puribo, jempai ha puribo, hudu dana, hudu hi gorana, habor sugor nei, ei nei. Ta iyan digine digi toma hara dore ujje. Progga Bhanter hub bhokto hom de ai, shroddhaban hom de ai Progga Bhanter proti. Ei Sonaram Babu honte, Sonaram Babu honte Bhante, mui Bhantere manong hojpang bidai, ama hara dore ujje bidai, mor hub gorbo, tare ninei. Hi lagibo motte ekka ekko sleeping bag loi dibani hono Bhante unore. Hono dida monne 100 sleeping bag loi dede, ekko asto sot niyan tor. Bishal punyo. Mui tareyo iyot kritoggota janang. Tar tara ecche bohut bhikkhu sromone jare no pan, ada podo dole dale de diyo. Ta se porendi hi hoide, tumi bekkune sino, Majanparattun Baburam ore. Baburam babu dagi thik se enne guri diso jora moto joda hini don bhante unore adi diye gun no pan paro. Tar protiyo iyo mui kritoggota janang. Songho tare sadhu adorsho ecche grohon gojje bili mone gorong. Thik se enne guri aro Rangamatte thanor sit jibe bodh gore Diben Dawan. Iyan sunile sunile hotte bhante muiyo idu dan dinei de guri. Te hotte adide jate tomar osubide no oi je mane mugujo dan di. 300 jora mugujo dan di Diben babu. Tar protiyo kritoggota janang. Te se enne gotte gotte ami meeting di di ecche. Goto 19 tarik idu Lumbini. Ette siyot ami Maneksuri meeting de, tarayo sahajjo sohojogita gojjon, tarareyo kritoggota, Huduksuri, tarayo kritoggota janang, tarare je bechchuri lumbongi, sleeping bed-o hoda hoyong, tara siyottun sombhoboto 70 bo dan don. Thik se enne guri dan dide dide, Modupurot 32-jo se babotte dan don, tai idu ejanar pore, bana siyan honar pore Progga Bhante jormodinot 200 odik bhikkhu sromon adi ebak, ja sleeping bag-kun idu degene ei pera pora oile onot, tara tuli de no paro na. Bekkune dan dide ami sei debong na, sei de no paribong. Iduyo bohut mastor babu dare durine dan do. Mui mone gorong iduyo 20-30-jo moto dan do. Ei Perasora elaka basi oide aje. Ei thik ei babotte. Ta mui siyong ei je se porani aro Rangamatte College-ottun dan don, Nanyasorottun dan don, tabar Master Colony-ttun dan don, Rangamatte bohut jone dan don. Ei ede ekka, ode ekka, ede ekka dan denar punyor probhabe oi, ei babotte guri punyogan birat oi udede. Jen kissukkon age hola bicche sonde pegoda. Tumi je danan do, hoyto ekjone 10,000 tenga dibar, ekjone do 10 tengayo dibar samortho age. Sibe do siyo di no pare, hintu ecche yo dibar. Ecche yo dibar je bekkune punyogan bisal oye. Ta mui mone gorong, e babotte punyogan dale tumi pele no deba, pele no diba, duri rageba. Jara tumi Progga Bhantere lagot diyo, edik odik no aleba. Progga Bhanter je ekkan thek, Progga Bhanter je ekkan dojjo, Dharmapurot jara jo, tumi bekkune hobor po. Ei se thekkan, se dojjo anore digile ei bhikkhu songho ei ayojon gorana. Bujila? Ecche jemon tumi last dinot Changma ekkan anbo. Ses bhalo jar, sob bhalo tar. E tumi ses bhalogan loiyo, sob bhalogan oi jiyogoi. Iyan monot rageba de aile. Te arekkan hon bhai, agamite ami aro sinte gojje di, ejette bojor ei babotte ekko ayojon guribo. Se sobor bo bej durot obo. Te hoyto punyo guri pare, nana dhoronor punyo roi sompadon guri pare. Hintu arekkena dhoromor ona dorkar age. Te mui mone gorong tumi je inni guri manuchchun egottor oiyo, chesta gorle tumiyo oi pariba de se punyogan bhag guri. Prostuti lona age bhage, je hono jinis age bhage prostuti lona. Ta mui ecche ekka siyen mone mone bapponge jokke bek suri utte oi room-unot, mone hobotta pai odone school ghorot, ejo toga togi, toga togi, toga togi, ki? Mane jaga songkolon, hintu tumi do de danu, oi je sleeping bag, sigun do thade ekke gom, hintu thatte do solar lagibo, seritte beragan lagibo. He, te ekjonor loi ekkan hudi dena sombhob noi tumi. Ada boro ghor tuli dena sombhob noi. Ta mui sinte gojjonge Perasora ujonore ekka hong. Tara do ohur sroddha, Progga Bhantere dirghokal jabot diyon, Progga Bhantere bohut din olo buji etton, ebong tara ohongkar guri paron. Ama idu Bono Bhante Sisyo Songho prodhan agede. He, ta mui sinta gojjonge, edette bojor, jani tumi uddog lode oi, ikkuttun dhuri prostuti lode oi. Jen sleeping bag-kun dan dinei di tumi nuan loyo, manje unore jahanattun rokka gojjo, habar unan dole dale do. Gorano di pariba, ondokke amar tabu hoi sini. Ekkan 2500, tabuan ekkan 2500 tenga guri mattor babu dai. Dijone ekkan, sejjone ekkan, pajjone ekkan loi didi, 200 tabu loi dibar moto ekkan shokti age bili mui mone gorong tomar. Pariba bili mone gorong de mattor babu dagi. Sao de jani hungoi. Ette ama plan olode ette boro jani oi je 500 indi porjonto lumibo goi. Te ada boro hoyto ekjon ekkan 1 lakh, 2 lakh tenga di kudi tuli di no paribo. Hintu digiri je biline ekjon to tabu loi di paribo. 2-2500 tenga dinei di se shokti an to amar age. Aja gorong, ikkuttun jani prostuti lo, mastor babu dagi agon, aro kichu murubbi agon, tarar loi jogajog gurinei, ejette bojorotte prostuti loi pariba. Jen tumi ekjone hoyto Rangamatte dinei 10,000, 5,000 di no paro de. Hintu iyot 10 tenga, 5 tenga dinei di to punyo loi pajjo. Ei, se babotte uriyo tabuani loi di pariba. Mui 500, mui 1000, mui 100, mui 10, mui. Bujila? Te last hoda ye honde, manje je obak godo ami gade tumi somalochona no guriba. Ei je ami tin din bebi adi iji, nana manje nana somalochona gotton, Bor Bhante daire gotton, amare gotton. Sibe honna gore hobor po? Debodotto somajje boi gore de. Debodotto somajje boi gore de. Buddho jokke Buddho loge lab gocche, Buddho loge lakh lakh manuj jeyon. Gyan orjon guribatte, Debodotto loge Buddhore hoito laibatte guti goyek manuj jeyon. Te guti goyek manuj je no jinon do, madi madi norok pojjonto. Ei iyodo mobile o Facebook-ot jidu bai lega legi gotton de, sik sigun se babotte somajje. Bujila? Te pera sora hulle hone jokke Progga bhantere mano, dojjo, dhormo purut, pujjo bor bhante ejana soron goro, ses porjaye mile bejjo, milegunore hombe, andaje angulot guriye sroddha no guriba. Idu andaje angulot guriye sroddha guriye be. Siyan ekka guri lamba or bhante dai map sangor, mui ekka guri bujei dong siyan. Judiyo ba bhante gune suni etton, angulot guriye sroddha ole dugot puriba. Tumi bono bhantere lagot diyo, Progga bhante dokken geni guni bhikkhu lagot diyo, siyan no haido para oi bhante. Angulot guriye sroddha gojjo mane dugot gojjo. Okko dhormo dijjo bhante bele marecche tune dalle dule dongore, digi nala okko mile bele sroddha guri tare bacche age. Badi guri hoi dongotte. Otte bele bhantere ekdom sroddha gorong, bicchej gorong. Bhante loge loge Mastor Abu dai gari di dine sadhona purot ram atte. Ji age, po age, nek age, sor age, suri age. Harore no madai tar sroddha uduri pora loi, bujjo? Uduri pora loi diye sroddha gan. Te ram atte ji, je udai dhormo dijjo bhante desona suni sonani huge dilo. Desona sunine ere ullu olo. Bekkan olode noi, je sadhu ma olode. 15 din pore bole ta pogore jik pore loi di, ei noi. Te rane pore phone gore, "Omugo bap, hejan agoj? Sadhu ma gom agong go," tane koi di. "Omuge hejan age, gom age do. Ebar de mone hotte, ar tui ette je mottun udar magotte, ar jate do udar no magoj. Honna hotte?" Tane koi hotte. Ele ei baridi mui donge sonani dini ebe, moi do ekka sular lamba guri de, sular lamba guri ebe. Teng gorode bede se age noi. Mileguno bele agotte judiyo ba ajo. Te kuri dino mada digi nala lumbegi, sula loiya de, dure du. Dago gaccho tane ekko elode bacche. A tui idonne nekko age, jibo age, pobo age, sorbo age, suribo age, bek sroddha uduri pora loi de ji hocche di, mononne tor igun jik puribo de. Idonne ne tor igun agonde goro. Dum dum ikko sadhona gora age, bujibi. Sulano lamba guri no pare, sonaniyo gottonat guri no pare. Pogunore yo jik pure. Ei idu manuchchuno onek bhante ese ecche berandi, angulot gurogoi. Bhante, pani ane ekka soi de, mo jibo mo bobo ekka gom oi para dokke di. E majjor babu dagi, ser angullo pure dine jani toma bo sala gom oda, daktor boiddo igun iye kobiraj dokke no delak. Main mon chitto bo thik nai babe. Ei je hocche Bonobhante sopno dege je iye begodabo. Ei begodabo udibi. Goda Changma jattore, Bouddho jattore, pittibi bugot idu je Bouddho jat agon Bangladeshot, siniba, janiba. Ei je tumi 1 tenga 2 tenga dan dile siyan ongshodaritto olode. Ohongkar guri hoi para, gorbo guri hoi pariba de. Bonobhante dangor sijje bo ama aro guri jormeye. Tare soron gurinei bhikkhu songho jan pindu soron guri guri hara guri ecchon. Ei siyot ongso oi jebe ama idu side dinot. Ami je punyo ham gojje, agamide tomai guribo. Ei je gorbo an noi jebade. Ei je mui olung, di girije, tin girije, lakh tenga dinei di koti guribar samortho no thele. Agamide bhante gunore jar no ebatte, puon no bijibatte, rodot no bijibatte, rodot no, iye no guribatte, gorom no pebatte, tabo hini dibar chesta guriba. Bennyo je ekkan ari ajar, ser girije ekkan, pach girije ekkan hini di paribong go. No paribo? Paribong go? Doromoro oma, agamide jate siyan pari para. Ei bojor jan jar no ebatte, sili bekkun hintu agamide ei babotte guriba. Te goda hagara guriba, digunore, mui obossoi kritoggo janang. Bhikkhu songho botkottun, je babor guri tumi ayojon gojjo bekkune tumi kritoggo. Bujila? Agamidiyo jate se anya oi para. Jai di bole deban, Progga Bhante jormodinan, jai ine guri ami soron guri ragebong, ittu mai guribong. Ei je Berasora school-e bon amare hoja diyon tule dongore heye. E porsu hoja diyon ami ecche. Agamidiyo jate ei Berasora elaka basi hintu ene budai, e babotte ayojon, e babotte uri dibar. Ses porjaye ekka guri hombe, senyo ona porjonto onusthan udi no jeba. Fail gojje manje dok mui mone gorong. Fail gojje manje dok udi gele. Ette bili olung, tui jani legayo sigoi, prothom samajik, ditiyo samajik, bek porikke didoi. Barsi porikke no dile sibere pass goban mattor baba. Ditiyo samajik prothom fail, barsi porikke bo pass gojjoi. Hi sini? Pajo. Ta iyano thik pindu soron do silliyo dalliyo desona no sino. Hi hobe goi je goro jene? Bhante hi hoye hobor no pang. Ottobongo uri, ottobongo no obade. Golla bori punno guribade. Hedu bore, bujila? Ei se babotte mon chitto thik rageba, agar guriba se janye sroddha degeyo, janye Progga Bhanter proti bhokti degeyo, ei sini jate ajibon tigi thei para, e babotte bhikkhu songho enei, tumi aro ekko dan dokkine gurinei, birat edu guri paro para, ecche bhikkhu songho ejanar pisone jara jara obodan rageyo, jara jara dan dokkine don di no paron, bekkunor suk baledi kamona guri dongor. Ecche bhikkhu songhor pindu soronor punyor probhabe, tomar punyor probhabe ama Parbotto Chottogramot hanahani maramari bekkani bondo oinei, bekkuno suk santi mongol boi anok, ebong ejotte je sroddheyo Progga Bhanter jormodinan tumiyo bekkune ongshogrohon gurinei dol guri sajei pari para, ei punyor probhabe jabotturi nirban jei no pari, tabotturi sari upai bondo, hono ek somoy jate ei punyor probhabe jormo jora bedi moron guri nirban jei pari para, ei kamona prarthona gurinei mo hodani doi tuje dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante amare dole dale bujei dilo, uposthit punnarthi. Muiyo Bhanter loge sur milinei hok, amar onusthan gaj dirinei, bekkune ekkena udi no jeyo. Ikkunu aro amare dhormo desona dibo Adi Kalyan Bhante, Tarabon Bono Bihar Pansurir oddokko. Mui uposthit punnarthi bekkuno toppettun bondona sohokare Bhantere prarthona gorongor dhormo desona dibatte. Punno goriye lokkun, sokol prani suk mongolotte tomar begor suk santi unnoti sribiddhi tokke. Edokkon jabot huji mone, punno mone, punno sitto loi, Trisron soho Ponchosil loinei loi, Buddho murti dan, Songho dan, Osto Poriskar dan, Pagoda bor uddis guri tenga dan, se loge tumi mohan bhikkhu songhore hoitte udi ecche ei punno onusthananot einei pinno dan gocchogi. Ei danor punnor shoktir probhabe tomar bekkunor mono aja puron ok. Porisese dukkho mukti nirban labor hetu utponno ok. Edikke ashirbad guri dongor. Punno goriye lokkun, tomar loi diyen ekkan dhormo hoda hobar agedi. Bego age mui Sri Buddhir anonto gun, dhormir anonto gun, songhir anonto gun, otopor porom pujjo Bonobhanter anonto gun soron gorongor. Ar ecche dole ei punno holabot mohan bhikkhu songho, ama idu songho prodhan ijebe uposthit agede, bohu bojorer probojjito Bonobhanter onnotomo sisyo, sroddheyo Chinopriyo Bhantereyo bondona gorongor. Se loge mor dene bange onek senior bhante agon, tarareyo mui bondona gorongor. Opora boro bhantenor hojpana ebong ashirbad. Ar ecche tumi bibhinno jagattun huji mone, punno mone, punno sitto loi, jara tumi gumottun udine pindodan dibatte mohan bhikkhu songhore, jara tumi ecche huji sitto loi ecche ei punno onusthananot egottor oyogi, senotte tomareyo more ei probojja jibonor podottun bekkunore suk baledi mongol kamona guri dongor. Tumi bege sugi o, sugi o. Upasok upasika lok, Bonobhante ekkan hoda hoi, otiter punno, bortoman punno. Mone guribade tara jige guribade. Otiter jara punno age, aro jara bortomane punno gotton, tara sugi sugi obakkoi jonmo jonmantor. Ta otiter jara pap gocchon, aro bortomane pap gotton, mone guribade tara dukkan bor guri age. Pujjo Bonobhante dokke mahapurush lagot pana birat punyor bepar. Mahapurush hose mane abirbhab no on. Ekjon mahapurush abirbhab ole bile, tara bile tinen hetu, tinen karone bile utponno on. Ek olode nijer bimukti, dui olode tara biporito sottoguner bimukti, tin olode jarattun hetu nei, tara hetutte bile utponno on. Ei sedokke mahapurush olode pujjo Bonobhante. Te nijor age chitto bor age lobh dwesh mohottun mukto gocche. Nije age mukto oye. E se, te nije age mukto oine sara Parbotto Chottogramot ei hilot, indi Logang tum, indi bile Maricche tum, indi bile goda Parbotto Chottogramot guri pujjo Bonobhante. Dhormo desona dinei dinei, ei je tumi ranga guri idukkun je bhikkhu dego, ekmatro olode ei Bonobhanter obodan. Ei senotte jara paromi purito sotto, ei tara probojja oyon. Ar jara tumi paromi purito upasok upasika, ei tumi lungo. Te jarattun hedune ekbaro Dharmapur Bono Bihar jiyo. Ei jada ekbaro gecchon iye pindan doni. Ei tarar hetu olo. Ei so. Mui to ei je 3 tarikhe de age ecche, tomai dusmotto olode age. Je hare manuj dekkong, mane dule dogore, mane bhante unor podo dottorai emon hono sigon jinis o nei. Mane obab jinis nei de. Bonobhante hodo sekken baji thakke. Buddho dile no porai de. Hoide de, he muiyo sigonge, je somosto dayok dayika phule phagore sadhubade soi bondona, puja, somman, aro ja dan don, se danani judi ami tuli ani dong bekkani, hirak guri di hintu, upasok upasika lok de, hi je ekkan ucche ure para punyo olo, birat mane tumi punyo bola, ei punyo sohoje lagon no pai, ei je mohan bhikkhu songho, icche gole lagon no pai, hoyto tomar otidor punyo age, ar hoyto amar otidor punyo age, tomare ami jemon lagot peye, Bonobhante jemon lagot peye, idukkun bhikkhu songho jemon lagot peye, hom noi, upasok upasika lok de. Ei se tumi je amare hoitte raji, ei je dule dogore, ei je jage jage, ei je pindodan dila, ei je tumi jare ei je pindodan dilagi. Homma je punyo olo, ei je gan basona, ei gan sristi gocche de Bonobhante. Joy joy Buddho potaka. Ei se Ranjit Miyamare daginei prothom bhante likke gan, ei je ikke gan onusthan, ikke sagor gan oyon. Ganor maddhome prochar gorse Buddho Bonobhante. Ar dhormo anai de, te senotte upasok upasika lok, Maror pokkobadi o than, Buddher pokkobadi o than. Ei tumi hati Buddhor pokkobadi ene, ei je huji longogi. Ta Maror pokkobadi une, e tara gunje gunje agon, hobor nei, tara de, te e senotte sotto bhab jododin na dibe thobo mane, bhobo dukko hobe na moson. Pujjo Bonobhante hotte, e upasok upasika lok, huji mone iccho, huji mone aro gorot jebagoi, huji mone jebagoi. Mui dokke adiye jebong, mor bohut mono dutti, de, hi mono dutti? Bhogoban Buddho jokke, he Buddho to gyan lab gocche, Suddhodon raja thabe, bohu manuj thabedi, jo Buddhore anogoi, mor bobo Siddhartho Buddho oye. Kopilabostu dikke anogoi bhag guri. Padedi, jigun padede, sigun dhormo desona dinedi probojja gorede. Te jara hi tar ekko ballo bonno. Ei sibere pade dinedi, teyo probojja diye orohot oye, hintu mono delo. Te Buddhore soy mujhe mote, "He Bhogoban, ikke Kopilabostu rajdhani jibar okto oye, je hoabe mane Suddhodon raja phang gocche, se phangan goron gole gom obo," Buddho sindi guri diye de. Hoi hajar loi ji hor bo, 20,000 bhikkhu songhore pujje goi di. Je Kopilabostu te protigga gocche de, hoide Buddho to gyan lab no gorar porjonto mui ar Kopilabostu rajdhanite phire asbo na. Sedokke protigga gurinei te griho tyag gocche. Ei to Buddho to gyan lab gurinei 20,000 bhikkhu jiye de bole, ba, adi adi. Ekku orohot, ama dokke noi, tara de. Orohot ole sekke prochur mane adi adi beriyon, Buddho yo adi adi dhormo prochar gocche. So homma de tyag gocche. Te aro ditiyo tar ekkan hi mono dutti hobo. Ei je Gotomi, Buddho mabo do 7 din pore mocche. Hi, Siddhartho jormo ona. Tar por tar oi bimata Gotomi tare lalon palon gocche. Jokke Buddho to gyan lab gurinei hajar hajar manuj probojja odon. Te rajkumari jara ela, tarattun mone hotte bela mui bhikkhuni ubab de. Ei Buddhottun prarthona gotte gotte Buddho no de. Sekke daiye tara hudu ela. Buddho jokke Boishali nogor elo, hor Kopilabostu dhuri adi adi ecchonne, 1000 kilo, sigun ekku bobor manjor sreshto konna, rajkonna, 500 ecchonne Gotomi loge. Ei nei, theng puri jeyegoi, theng rokto juru juru oi jeyegoi. Tara hedekke bor manuj, sreshti rajkonna. Ei nei, te gai gai Buddho Anando Bhante prarthona guri. Ei Boishalir moddhe prothom bhikkhuni songho srishti oye. 500 bhikkhuni songho srishti oye. Ei senekke bhikkhu bhikkhuni, upasok upasika, sari porisod olode. Ikke do satro porisod, pahari porisod, Bangali porisod, se porisod no elo sakke. Bhikkhu bhikkhuni porisod, upasok upasika porisod. Ei Bonobhante hoide, mui judi bhikkhu songore doroboro guri di parong, mui takke hoi di aide. Ar jodi upasok upasika doroboro guri parong, bohu mane Parbotto Chottogramot sojati mane Changma hodai suger karon obo. Ajibon Bonobhanteyo Changma hodai more eson sigede ai, Porinirban janar song, hotte udi sigede upojukto bhikkhu songho sristi guri dena de. Ei sitte so, ammare nana hissu guri pare, elomelo no oba, porom pujjo Bonobhante dokke mohapurush hub durlob. Tare jodi ekka guri deje bidire, Thailand gele, Burma gele, Sri Lanka gele, je Bonobhante idu dede, haron muiyo se upolobdhi gocchonge, Bono Bihar jebhabe mane je system-e protistha oye, ei je ekka mane adamottun duro, dol guri bon, upobon, ekkere mane uccho gore oye. Gotobar oi Saman Bhante Thailand bhante jibe ecche, ekkere oi jibe bhante jibe Rotnogiri. Siyen digire o tar si bucche. Me te ta hotte, aji belam bhante hotte, next time hotte, Dharmapur Rotnogiri jebonge para. Oi simanto rottun ekka dol lekke do. Sidu bhai ikku guri hoda gorande. Ette tene hotte de. Ese ette upasok upasika lok khushi mone diyo. Ei punyo dara jate ei maror shokti, ei je hana hani mara hani jate uri pore goi para Changma hodai de. Ta tumi tomar silor teje, tomar punyor teje, ei bhikkhu songhor silor teje, bhikkhu songhor punyor teje, jate ami suk santi firi ejei pari de. Ta sikkai sikkito guribo, dhormo gyane gyani guribo. He, ami alokito obo parim ei prithibi bugot de. Ta senette ami ini ini guri, jemon ama Changma, ei je Arunachal agon loi, Mizoram, Assam, Kolkata, Tripura, ei je ami Burma jeni, Burma lagot piye doi, sidu Changma, ei do ami agi de, bekkune suge debar pare. Progga Bhantere ragedi jige Bono Bhante, Progga Bhantere hoi dibe do. Sente Progga ni olode ekku binoy do, olo thai di aide. Te icche to Progga ni do, tar bohut sujog subide. Desa bijada guribar to, kintu na, ei Progga ni seda, Bono Bhante prokrito sikkha, binoy te dharon guri de bole. Te senette ei iyen je podojatra, sohoje mane kusol chitto utponno oi, hattun utponno oi, hoito ja sinde gore hattun utponno oi. Ei senette mui sroddheyo Bimal Bhante proti kritoggo. He age ama bhikkhu songhor moddhe sroddheyo Progga Bhante prostab dede. Ami je meeting-ot elong age, ei hi golo do, ei sroddheyo Bimal Bhante to age utte de ei chitto. Ta homma bisporon oye so. Ekko kusol chitto, ekko punyo chitto. Homba manjor hetu yo hudukkun hajar hajar manje punyo guribar sujog olo. Ei je sroddheyo Bimal Bhante hoi dile mor kritoggo de ai. Te jodi aro se sinte no gotto, iyen dangor no olo. Sinte gurine, bhikkhu songho accept gurine, huji mone ami to 600-700 bhikkhu agi. Harone ami baddo no guri. Ijon nam no madonne, mane 200 der guri. Ami sombhoboto rowna dede 203 jon ni dijon rowna dede age. Te hotat kare oye do. Aro thum thum bejecche. Prothom dinot ami ekkere prai 37 kilo, 38 kilo atle. Se hendi iye thawar, grama TV dage no hokke utti de hokke. Thum thum bejacche diye de. Ar sob je jini hoye batte. Ta juda hicchu na juda sanda. E hali hali, ami otte juda roi, amar hotto ora pande hene jar de, sot, yak, birju, eseni ko bosor ko selo, satto biyo nai. Tomar je puja, e je tumi jodi hono karone bhikkhu obar Buddho sasonot, tomar iyeni je joy joy sadhubad diba, edekkere somman puja diba. De, haron Bhogoban Buddho iyede, jemon koribe kormo serup phol, habe se ei jogote na hobe bifol. Boro bhante kormo gocche thaio, e boro bhante ejar holar program gocche, agar tumi goda manuj sini paro. Kono karone tumi jodi bhikkhu obo, ei jokke mukto obo, ei sekke tomar ei joy juare tumi diba. Upasok upasika lok de, tumi huji oyo, tumi bhagyoban, bhagyoboti, dol punyo gorila, dol poribesh, hocche Trasora school mado srishti oye, hintu jara mastor elak, sthaniyo netritto dol, sohojo murubbi, dol ekkan poribesh srishti gocche. Bhante dayok sohojogita de, tomar bekkunor suk ok, mongol ok, mono aja puron ok, Buddher gun sotto, dhormor gun sotto, songhor gun sotto, sroddheyo Bono Bhanter gun sotto. Ei sotto punyor probhabe tomar bekkunor rog sok, ontorai, upodrab, abot bola, bipola bekkani dur oi jok, Parbotto Chottogramot totha Bangladeshot biswo suk santi firi ejok. Bekkunor mon chittor moddhe dhormo gyan, dhormo bodh, dhormo suk utpotti odok. Edikke ashirbad dinei di mor dhormo alochona loi sej guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu. Ei porjaye ama idu bana songho prodhan bhante age. Ikkunu bek dayok dayika unore udije dhormo desona prodan guribo sroddheyo Jinopriyo Mahasthobir Bhante, icche Subhabot Songho Prodhan, Rajbono Bihar. Mui prothombar, ditiyobar, aro titiyobare bondona sohokare prarthona gorongor Jinopriyo Mohodoy Bhantere dayok dayikka uddesye dhormo desona dibattai, ar dhormo desona poredi icche sobhaboyo somapti ghosona guri dibattai. Pujjo Bonobhante porinirban janai, jare tar sadharon mul pudo baneye, sroddheyo Proggalongkar Bhante jonmodinnore dok judo guri sroddha janebatte Mohan Bhikkhu Songhor Santi Dhormo Podojatra nange adiyeni, adiyeni pinisoron guri guri eni je uddog, se uddogor ecche thuk ei dinot benne hoite pindo dan do, paniyo dan do, se pore sil loyo, bhabona goccho, dan goccho, er pore je ekkan dhormo hoda sunila, muiyo begottun mot hiju hoda hobar age Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho, tar prosarito dhormo, baniji piriji songhore idottun bondona janangor. Buddhore lagat no pei, jare lagat pei, ja hoda sunni, ami tumi 2500 bojor age Buddho jebhabe dhormo prochar gocche, se dhormogan ami jamottun sunni, jare dinei, ja hoda sunni, ei dhormogan dole dale janibar, bujibar, palebar chesta gori jibo oye. Amar tomar bekkunor porom pujjo Bonobhantereyo idot tuli bondona janangor. Jar jonmodino sudoloi amar ei Santi Dhormo Jatra, sroddheyo Proggalongkar Bhantereyo sroddha bhore bondona janangor. Punnokhetro Bhikkhu Songho, jara hosto gurinei thengot poja udinei, thengo pada padi jinei, adu pire, theng pire, dabana pire, nola pire oineiyo ei Santi Dhormo Jatra sarthok gocchon. Tomare punyo bhag dedon, tomare punyo onumodon guri don di, tarar proti oshesh oshesh sadhubad, kritoggota. Ar tumi jara ei sagalar ei school kortripokko, elakar gonyomanyo murubbi milinei, ei sagalar manuchun mili, bekkune milinei, je ei je iyot pindodan, paniyodan guribar, onusthan guribar mohoti uddog loiyo. Ei uddoge ja ja punyo olo, ei ham gorane ja ja punyo olo, ei punyo phol bhag penei mori jeye gyatigon dugot tole sugi odok, obabot tole obab puron ok, suge tole tara suktit barok. Jibone pajjo jibon mone hone ene paron, tene paron. Aro jibon obab bipod parot jalo, bedi duk dorot tole sini hada jei. Bekkune nirapod, nirog, sukhomoi jinghani lab goro. Jar ja uddesho age se mono aja, sot mono aja puron ok. Ei bor magi dong. Dhormo hodade ja bohut hoi, uju guri hobe olode amattun baji tha poribo, tigi tha poribo. Ei bor jobaje jodi no odo, mui embar guri no pailung. Pijedi sini no sunila. Bor jobajer karone tumi bekkune suibo. Te se bor jobaje gai gai no pare. Ekkar ekkar phat age. Current, amplifier, mixer machine, sound box, tar, microphone, bekkani milinei bor jogar gotte. Thik todrup bhabe ami jodi bana pajjon bhante edong, 10 jon bhante edong, eba bor pire no odong, tomattun uccho no gotto. Temni tumi jodi ekko punnarthi upasok upasika no ede, matto jodi no potto, dol no lagilo, uccho no gorilo. Gaj, ekko hudo, hubo dor oi. Jibe jedok durot hui pare, sibe sedok dor oi. Building doro boro guri gele hi gora pore? Se foundation murot ja pore, bej dangor gora pore. Sekke se building-or foundation doro boro oi, se building doro boro oi. Amattun baji thebatte doctor, engineer, ukil, DC, SP, daroga, professor, mastor, boiddo, currento mistri, machine sorone mistri, ghor tulode mistri, nanan babotte lage. Hintu lagibo, te sini amattun jar jar obosthan te te tar obosthan thik gora. Tobe Tar age ek nombor ekkan dabi, toma sidu. Idu onusthanot jani dabi, ami gore dore adamot diriyo, se dabiyan bastobayon guribagoi. Hubot poriskar poricchonno. Idu hodojone hoda hi hi hoda hibere tar hono thik thiya nei. Hissu bele idu chocolate thiyo, biscuit thiyo, biscuit o packet thiyo idu. Judi sen judi hada no oi, poriskar gora no oi, macche jedai no holeyo, onekko guardian-e hoda hoi pare. Se no holeyo, hono jone hoda hoi pare. Onusthan gojje di, goda ei school-un sej guri do. Goda school-un sej guri do. Jate se bonna utponno gorbagi noi, ebong adamodu se indi tissue, undi polythene, undi chocolate packet, undi sumolo puri heyode, mach puri heyode, se sumolo puri se no gojje, jeddur pare poriskar poricchonno gottibar chesta guriba de. Sen olode edu ek nombor dabi, gorom gele ek nombor dabi. Te se pore dabi olode, ei bordo bacche te jemon balokkani jinis nang dilung. Ami baji thebatte, tigi thebatte yu, jemon tomar ghorot nek age, bou age, bo age, ji age, bap age, ma age. Se ghoro manuchchune judi jar jar daitto nite dole dole palai, toile se ghorot unnoti oi, suk oi, santi oi. Ei sagaradu member ham member gora poribo, chairman ham chairman gora poribo, headman ham headman gora poribo, harbari ham harbari gora poribo. Te nego ham negottun gora poribo, mugo ham mugottun gora poribo, matro ham matrottun gora poribo, satro ham, satri ham, por ham, ji ham, siyottun gora poribo. Ebong aro pittimit je jar jedok hammo, se jar sedok unnoto. Edu pode gade hodo jaga pori age, jaga pele no toba, uju hammo obode, hammo se dogane dogane gom di hara hoi degi doi di. Aro je eja hoi doi de. Rambo tara don, sokara hara don, kajara hara don, gom dedon, sini no gurinei, je somoy age se somoy eno hiju utpadon guribar chesta guribo. Utpadon jodi guri paro, tumi tenga age. Tenga protiti khetre lage. Dan ho, dhormo ho, sil ho, bhabona ho, osuk ho, bisuge ho, posa lega pora gorana ho, bekkani khetre tenga lage. Sil lona pore, dena pore jekke bhabona do, indi go mai do. Tumi nichoi hi hi hotte saja mui hoi no parong. Hi hotte mane nahi mane. Te Rangamatti sohor, Biksani sohor. Goda Bangladeshot bikkato. Te ama manuchun ekkan hi olode hi, age bikke no mangon. Ikku pera ikku choma mane diya. Te godo ecche dilokke ami dabi gocchi parapang. Bidejot Bangladesh office ani hene sijegoi. To Bangladesh potaga thai. India office ani hene sijegoi, Indian potaga thai. Te iyu ami Changma, Changma je hene porichoy di pari, ma bon de porichoy di pari. Bappun de porichoy di pari. Morottuno hono dere nei. Ekmatro dere jagede har mileunor. Hinang dere hobor de. Ta ghor gele hobor pedo. Mileunor baranda pini mile, oi Changma hor. Odo sidu loge tole. Igun do Changma no do pahari agon budi ami hobor dabi guri. Iyu ei Marma moddhe prothom songsodot thame pinine boiye utte utte honna. Cox's Bazar Awami League-or mohila MP, eighty rage, college-o mattor ode bor. Te er pore dilo oi, Khagrasorittun, Upasika Basanti dilo oi, songsodot pilo, pilo pinine. Te idani Bharodot Tripura diyo age, Upasika Santona, te jot jai sot pilo pini jai. Te senotte protiti khetre se sari pini, selwar kamis no bebohar no gurinei, protiti khetre tumi ekkan pinon bebohar guribar chesta goro. Ebong hudu hoto mile mod beji beji agon, sedokke agon. Hoto mile samuk tuli tuli samuk ta soi beji beji agon. Sini no gurinei ei somosto guno hodattun tumi baro. Jemni culture-an amar iye rokka obo, temni iye obo, sini dibe tumi hai paribo. Te eo jodi guno hodani jodi no thadi oi, ei je nang dangor janaton koti jibon hoda hoi, ma bon koti jibon punyo phol lab goton oi. Te buro bile na muri gele to sini ben guri no theba. Te sekke se je punyo phol se thebo, theba, thebo, no theba. Te seniyo bekkani milinei se thik age. Te senotte mui aja ragem be ma ham mame thik, mai thik ragibo, babo ham babe thik ragibo, soro ham soro thik ragibo, suri ham suri thik ragibo, Pudogoi ham pudogoi thik ragibo. Jami ham jami thik guribo, najuni ham najuni thik guribo, satro satri satro satri lega pora thik ragiba, matro matro daitto thik ragiba, ebar to porishrom guri ja poribo. Judi porishrom guri ja pore, emon hiju gora poribo, je Bangali no jane mui janong, ekmatro mui janong. Bile machine ekkan bojong oye, sen ekmatro Jino Pide Bhante jane. Ei tare laibo de, Dhaka dole tare jai poribo. Bile omuk okan bojong oye, bile Gokul Chandra pare de, jahate Gokul Chandra nibhat gora, se dhormo. Ei dukki ole gai gai ti ti paribo. Bana lega sigi, alsi guri dogane dogane gop di der, hara oye, jaga jaga kele toye, pore roye, jagani aribo, tenga no thebo, tenga no thele, ar ama bon do tumi do hor. Changma ekka loi bile dok, idi bha sidi jan. Te iyen thik, ama iyen do hom noi. Hintu Bangalun je je hoda tara utti mada harap oye. Lega pora tara thik age. Ama sini ei gotton, sei gotton, mod hadon, jua hadon, ei gotton, thok gotton, nana bhabe mur pori ani jalo, hodo hodo dugot gotton. Te hali hocche jalo suk nai, suk pete gele je tenga poije ma bikolpo nei, satte majara ende hammo, prottekti hammo lega pora ho, ei ere goro hamot ho, mattori hamot ho, buno ada, electric na, phone na, prottekti khetre hammo nei oi utpadon gora olode. Hitte utpadon gorle tenga peba, hada lage tenga, dan gotte lage tenga, osuk bisuk lage tenga, potro utpadon gotte gele lage tenga, ghor bari dol gotte gele lage tenga, posa gotte gele lage tenga, bekkani khetre lage tenga. Ecche judi ami je amar judi hudi hudi tenga malik odok, 5 tenga, 10 tenga judi te togana gotto. Hoda dui eba dui, hoda dui tenga di. Mane ui 5 tenga di. Hone de pagodon, no pagodon. Agon, jigunor agon sinde sini no gotton. Te jani je hamo ba utpadon guriba, niyotte ei hamo lai pariba, posatte, bokkotte, adame paratte guri pariba. Emni adamodu hoto hissu agon. Jemon, sebar dhormo gurot hi ekkan onusthan oi, bolle lenguri bini theng bani. Gopta pite age, iye age. Rukko bini somor hori bhante paccha salo. Te oto ikko pan hele 5 tenga jai, ikko sa hele 10 tenga jai, ekkan poroda hele 10 tenga jai, ekkan sadharon bojo odi jade, nei hole matro 3 tenga se poroda. Iye jodi ikko manuj ecchu, ikko jodi osukto manuj jodi oi, hi oi? Tole tumi 5 tenga dhoro di jodi, te hotto tenga hoibo? Te 13 tenga. Te ar iye, hodo buro manuj, hodo hada hoda sini age, hodo hada hoda ekkan atta hoda, atta hoda age. Tumi jodi hodo den atta hoda ekkan atta hoda de osubide hi? Ibe jambara ekkan hodo, ikko jambara jodi osubide hi, tole nije se no olo, tate no olo, te ami se kichu hoda gora gori gore, gora gori de. Ebar ami manujor moto manuj guri baji tha poribo, tige tha poribo, se paribo. Ebong seba obatte tomar jodi hono duk hojoli. Te ei din ora dekki gurinei bhikkhu somaj jodi hotte gocchon, te ami jaga jaga manuje mane jen lakki sen, hono din na na goron. Joda, joda hi jode hi duk, sri hi joge hi duk, bujo hi jode hi duk, English jode hi duk, doctor, doctor, doctor ecchon, nurse ecchon, siune abar, abare, mui do honge ekkan upojela doctor ni ekdine je chikitsa goron, ama medical team-ot ekdine tarar ek sapta ek majo chikitsa tarar. Homba tarar punyo oye. Sodu, paracetamol lakke paracetamol don, bandage lakke bandage don, sablon lakke sablon don, omo lakke somok don, somo lakke somok don. Ebabe bekkani dol oye ge. Bole, eyo to tumi, eyo dol guribatte dile, to abai ko hotai, ami je hotai adar hoise name jate bari puron hoise. Hitte, bekkunor sohojogita. Ei onusthan guribatte, punyo guribatte, jodokkon tomar mon dol thai, utsaho uddipona thai, jibonor sej din porjonto jodo tomar idu iye thai, ei hoile tomar di boro hotte are. Te jao, bhante jonmodinore sroddha janaibatte, sroddha janaibatte, bhikkhu songhor je uddog, se uddoge pujjo bhante jate dirghodin tar jonmodin, ei jonmodin onusthan guri dale hok, ebong tar dirghodin sustho sorir sriti, sustho sorir prokka onushilon gurinei, te margo lab gurinei, te nije suk oi pare, amare jate se sugor pottan degei di pare, tomar jate se sugor pottan degei di pare, ta hoda dhurinei, ta hoda maninei, ta hoda solinei, Buddhor sason, pujjo Bonobhanter sason jate ami tige ragei pari, tuli ragei pari, ebong ami ei sagalat jate mane sommane baji thei dei, manusor moto manuj guri baji thei dei, dhone jone mane sommane baji thei dei, dan sil bhabona gurinei, Bangli ona suge hadi pari, bole bole diyan suge okkoi, ebong ebabe ami ekkan porom suk nirban odhikari oi pari, ar amar moddhe maramari, hanahani, lorari, hingse hingse sari di, bekkuno monot moitri bhab jagi udok, moitri bhab jagile bekkuno jate ekota boddho guri thei pari, ekota boddho guri ei sagala baji santi diye thei pari, santi firi jok, ebong baji thebar thei guri pari. Ebabe amar pobitro sodhormo santi firi jok, goda Bangladesh santi firi jok, goda biswo santi firi jok. Tomar amar bocche punyo bakkune pittimi bek poran bola sugi odok, goda pittimi santi lamiye jok, santi lamiye jok, santi lamiye jok hone thum guri dilo. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekkan janoni age, ikko ekkena uposthit punnarthi no utto, ami ejette bojorot tai songho unore aro phang gurir, jate idikke guri ama idu pinisoron ei paron para. Ama sir dai songhore phang guribatte jadon, ejette bojor idikke guri ami aro pinisoron pei para, ikko ekka no utto, tarani bujei didai te udiben. Aho. Ekkora, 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 ekkora. Aho, ekka suno. Ekka suno na. Bana sadhu dile no hobo. Amar do je uddesho age, tomar jodi sohojogita thai, ami jodi gom thei, ele mane obo. Ebabe phanga hotte. Sadhu, sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Danani ekkena gojei do. Ikko no otto, ikko no otto. Bojo, bojo, bojo. Ikko no otto, ekkena danani gojei de. Live-an mari de de. Ei sotto. Oi, Bhante, Bhante, Songho, Songho, tumi ene dan gurinei, dan gurinei, pindo dan gurinei, sil lonei, bhabona gurinei, Buddho dan, osto poriskar dan, Songho dan, debota udije, tenga dan gurinei, ja ja punyo olo, ei punyo phol bhag penei, ami suttu mori jeye, baji theye, pittimir bek poran bolagun sugi odok, sugi odok, sugi odok. Ei punyo loi ekdin bekkune nirban suge sugi oi pattong. Ami e jabot ja punyo gocche, ecche ja punyo gorilong, ei punyo loi amar Parbotto Chottogramot hingse hingsi, resaresi, maramari, bap pani, jadi madi, bojjene, bekkuno monot moitri bhab jagi udine amar Parbotto Chottogramot santi firi ejok, goda Bangladeshot santi firi ejok, amar punyo mene pittimit goda santi firi ejok, pittimir bek poran bolagun sugi odok, sugi odok, sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ekkena pottan sari do, tom tom bolaun, jiun tumi ago.